Mondhúr uttore Molla Mosót hoóde ibáre Mog bagir torfóttu bon goríyana héndilla ARSA ye loizaiyéna bon goijjé bóli hoóina fura duniyare héndilla Mog bagir torfóttun elan gorédde inor kessú hóbor loi. Ar Kemp Yocén hoóde zaga hénanor mazé hás gorí duwá Rohingyare hás gorí héndilla zulum goijjé, ze zulumor duara Rohingya in basi farede héndilla namumkin héndilla zulum goijjé, uggúa Mog añzi goijjé de inor babote inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ana héndilla militari hókumotor torfóttun 1,80,000 Rohingyare loizaibó bóli hoóina elan goijjé de inor babote Mog bagiye hoódde héndilla Bangladecóttu añárar loi yó mocora gorá foribó bóli hoóinar elan gorédde Kain Thukkar torfóttu inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ana NUG hókumotor torfóttu din bodin héndilla Rohingyare rofa dafa goríbolla, Rohingyar bodnam goríbolla bóli hoóina kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Añára sáhadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dorbe bugum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 4 mac 6 tarík 2025. Mora dorbe báin hás gorí anar Molla Mosót bóli hoóina hás gorí Mondhúr uttore. Yar age already héndilla Mog bagir babote Mog bagir fisé fisé accíl, Mog bagir bout házar maincé héndilla tabbigiri goijjé bóli hoór, ar íbar nizor zubane hoódde hoóde añára Rohingyar bálai gorídde héndilla hoói hoóinar kessú kessú koum ókkol fúrai giyói, ar kessú kessú koum ókkolore Mogor áte lagai di fúrai félai báiye. Ar hás gorí na Arkanor zin mane ki híru ókkol accíl, becbák itarar duara héndilla mane ki fúrai giyói de héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé hás gorí na Molla Mosót hoódde ibáre hás gorí na héndilla górottu Mog bagiye dóri loizaigói baade héndilla ARSA r torfóttun zin Mondhúr uttore din bodin hámla goijjé de asé ARSA ye, héndilla 2 taríkka, 3 taríkka, 4 taríkka, tokoriban tin sair uara uara tin din hámla goijjé de inor mazé héndilla Mog bagi ókkol bicí bicí moijjé, ar desen desen Mog ókkol gáil óiye de inolla bóli hoóinar. Ehónor thaimor mazé zibá Molla Mosót asé ibáre héndilla hono hában bon gorí rakíyana Mog bagir torfóttun héndilla Arakan Salvation Army ye dóri anar, Arakan Salvation Army team ottu dóri anar logiyó bóli hoóina héndilla hono hában Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Kiyólla hoilé híbar górottu zaiyana héndilla dhebal báñgi anar, ar góror doroza báñgi anar logiyó bóli hoóina héndilla Mog bagir torfóttun ARSA ye dóri logiyó bóli hoóina héndilla elan gorér. Ar hás gorí Mog bagir aró news or mazé leikké de héndilla bazarottú dóri anar héndilla hono hában logiyó bóli hoóinar yar dhelaiyé lekér. Aró dhoilla bodhoilla íbaré dóri loizandór moksód óilde Arkanor mazé aró bicí bodda bodda hámla ókkol goríbar asé bóli hoóina héndilla Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Ehón hákikote sailé ARSA r torfóttun no manúic íbaré dóijje de nái, no ARSA r torfóttun manúic íbaré zodi dóitto maitto, yar age íbaye ham goijjíl de thaimottu dó íbaye ARSA re, ARSA r torfóttu dóri félai faitto fare, ARSA r torfóttu mara no sailé de mari félai faitto. Lekin ARSA ye yián no goré, yá yó hoóde de ARSA ye hono goijjé de no, lekin Mog bagiye ehónor thaimor mazé ARSA r bodnam óibolla bóli hoóina héndilla Molla Mosót hoóde ibáre bon gorí rakíyana hás gorí Mog bagir átor mazé ARSA ye dóri loigiyói bóli hoóina héndilla elan gorí anar fura duniyare dahá de héndilla dahá zar. Ibáre óileó mari félaibo Mog bagiye, no óileó mari félaibo. Kiyólla ibáre óile dec azad goijjé Arkanor mazé. Ehón Arkanor mazé ibá zodi asé, zodi hoódde íba kulla Arkanor babote hálot zane, zehón uggúa zodi midiya goille Bormar, yáto ba Bárot decor midiya goille, zodi hoódde íbattú hono ekkán zodi background fusár goijjé, zodi hoódde íba hoói faribó de nolla bóli hoóinar, íbare Bárot decor midiya no goille Arkanor bútore íbare ki gorí félaibo de, bon gorí aní gereftar gorí íbare ki gorí félaibo, mari félaibo de héndilla yó dahá zar. Mora dorbe báin, añára sáte hás gorí anar ze ekkán Kemp Yocén hoóde hénanor mazé, Kemp Fara hoóde hénanor mazé, tokoriban héndilla duwá Rohingyaye uggúa Mog 2 taríkka añzi giyói de, ibár babote héndilla basái diyanar héndilla Muhammad Nur hoóde híba loi ana hás gorí anar Muhammad Alam hoóde íba duwá fonzati manúicoré dóri anar Mog bagir torfóttun héndilla zulum goijjé, ze zulumor duara manúic íbare tuáñra farar mazé dóri anar hoçé loigiyó de tuáñra en hoói anar manúic íbar bazá di, Mog íbar bazá di anar, e dunú zonoré dor hanale fare, yáto ba gulir funale fare, zattú zennán asé ennán, ennán loi na Mog bagi endilla gorí maijjé, ze marar duara hítarattú mane ki bout bosór hoiyá thomi giyói, ar ítara muúntu héndilla zindigi gorí nizor maa boin muúntu táki na héndilla zindigi gorí ba tará rasta nái de héndilla gorí tokoli di zulum gorí mari anar. Ehónor thaimor mazé Mog bagi bon gorí aijjé hoódde héndilla yó funa zar. Aró sáte sáte ítarar torfóttu zein fara hénnan asé, Kemp Fara hoódde hénnanor mazé hás gorí anar, zein Rohingya ókkol musolman asé, beggúnoré héndilla góttun neelai anar bilor mazé hále héndilla tarfalor tole bacá mari anar rakí anar, ar bilor mazé héndilla roidor goromor mazé sekat diyé, ar hás gorí no zein yar age góror bútore accíl, iínoré zaiyóne Mog bagiye dómki dide héndilla zulum gorí gorí anar, góttu bair goijjé, foroborti fara ina furai di félaibo buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu elan gorer. Kiyólla buli hoile Mog bagi hoódde tuáñra hoódde Bangali ókkol, tuáñra kola ókkol, tuáñra kiyólla eçé e decór nagorik ókkolore, e decíttare tuáñra izzot no goró, e decíttare tuáñra ki no goró, rahám no goró, e decíttare tuáñra din bodin dóri dóri loi zaiyóne mari félar buli hoine héndilla Mog bagir torfóttun elan goredde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar 1,80,000 Rohingyare loi zaibo buli hoine militarir torfóttun héndilla Daktor Holilur Rahmanore interview goijjé dé zuab dileyó, lekin ítara manúic ín 1,80,000 Rohingya ókkolore hoçé loi zaibo dé nan aijjó hono no hoó, ar manúic ínore hon zagat tiribar nan uddá no hoó. Ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun héndilla zeggúa kain thukka asé, ítarar torfóttu hoitó saádde, Bangladecóttun militari loi ene zendilla hotábattári hoiyé, endilla hotábattári añárar loi hoó foribó. Arkanor mazé kiyólla buli hoile, Arkanor mazé 17 wán town, añárattú 14 wán town kobza ói giyói, ar bad baki tinnán town kobza, mane kobza goríbar asé. Iín zodi añára lofálai faijjé, zodi hoó dile fura Arkan añárar ói giyói. Toi Rohingya hoó de híbare diya foille Bangladecóttu diya foille Arkanot diya foribó. Ítarar mamala hól gora foille de Bangladecóttu añárar loi ki gora foribó, mocora gora foribó. Arkanor mazé añára así, Rohingya asé de tollai, añárattú añárar loi ene tarattú ki gora foribó, mocora goribó. Añárar zimmadar loi enar, añárar freedom fighter hátiyar dóijje de iín loi enar, añárar zin hókdar ola eçé nagorik ola asé, ítarar loi enar, ar oinno oinno koum asé, ítarar loi enar, milon zulon gorí Bangladecóttun mitingor sáte boiyóne endilla hotábattári hoói enar, héndilla gorí Rohingyare diya foribó buli hoine endilla kain thukkar torfóttun elan goredde endilla yó dahá zar. Ítara aijjó foijjonto Rohingya buli hoi nam no dóre, aijjó foijjonto Bangali kola buli hoine ki goredde? Nam dóredde. Buijjó né ze? Te hás gorí baradar báiyain, ehón militari zodi añárar Bangladecor refugee kempottú Rohingya ókkolore 1,80,000 dene zodi hoó de óile, manúic ínore hoçé loi zaibo? Héndilla Mog bagittú ehón dóri dóri goi kiyólla Bangladec hoó de ennan Borma loi ene bout zagattú border, bana Arkanottú no, aró oinno oinno zagattú border asé. Te ehón Mog bagi dóredde ki buli hoile, Bangladecor direct militari loi, government loi zeto mazé hotá hoiye, ehón Mog bagittú dóri dóri goi de, oinno oinno border zin Bangladec loi bazai ene asé, Bormar border, iínottú zodi héndilla militari council e Bangladecor eçé hátottú tiyai enar Arkanor mazé hámla gorí ene zodi foroborti Arkan lofálaibo, ítarattú dóri ba dóri goi, ar Arkanor mazé hás gorí ene Bangladecor indi tiyai ene Arkanore kobza yó gorí faribo, Arkanor mazé ze honó ekkán ehónor thaimor mazé Bangladecóttun Indiattú dhoilla bodhoilla zagattú hána goledde, iíno bon gorí di faribo. E hotálla buli ene ehón kain thukkar torfóttun taratori ene Bangladec loi ene hotá hoó foribó, Daktor Yunus loi ene ar endilla hono hoban, Daktor Holilur Rahman loi ene ar hotábattári hoó foribó, hoi ene ar mane Bangladec loi ene ítara mane sobbu thaim ói zaibolla ki goredde, kucíc goredde. Te etolla ítarattú ehón militari manúic loi boi de nalla buli hoine beci dór dóri goi. Ennanolla buli hoine Arkanor mazé zin Rohingya ókkol asé ehónor thaimor mazé Arkan Salvation Army din bedin hámla goredde inolla buli hoine ar hás gorí ene ehón Mondur uttore ki gora cúru goijjé, tara héndilla zala fura gora cúru goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí ene kain thukkar torfóttun elan zendilla goijjé, endilla gorí goríbolla tarar torfóttun ehón furafuri kucíc goittó sar. Lekin tara aijjó foijjonto Rohingya buli no dhake, aijjó foijjonto kola de Bangali buli hoine añárar ki dóre, nam dóre. Te baradar báiyain, hás gorí ene baárer decóttu zodi héndilla Rohingya ókkolore zodi Bormattun héndilla Rohingya ókkolore zodi refugee kemfor mazé interview goittó aiccé zodi hoó de óile, fusár goittó aiccé zodi hoó de óile, añára Arkanor hókdar, añára Arkanor mazé nizor zaga, nizor bari, nizor right zennan asé ennan, nizor zennan document asé ennan zodi faire en zodi sói bafir dara en zodi hoó de óile, te añára Arkanot zaiyum de, e hotágan beggúne ek abazor sáte hoiba buli acá gorí. Baradar báiyain, enar sáte sáte hás gorí enar NUG hókumot hoó de íba, ziba hono hobe NLD hókumotor thaimor mazé Aung San Suu Kyi, ze thaimor mazé hás gorí ene Aung San Suu Kyi hamaicíl thaimor mazé militari miyolainor zimmadar accíl, militari zimmadar Aung San Suu Kyi raza hamat accíl. E thaimor mazé uddá ze NUG party hoó de ítara accíl, ítara uddá tiyai ene NLD sófuañti, militari sófuañti enar government, kulle government duwa tinna team mili enar hás gorí Rohingya koum hobe hoó de íbare Arkanor bútore héndilla ki goijjé, genocide goijjé, Jamaat ola maille tara maijjé, ze Rohingya maa boinore rape goille tara goijjé, ekka bomba manúic goille tara goijjé, manúic ókkol fura dile tara diye, gór fura dile tara fura diye, farattú manúic nelai dile tara goijjé. Aiya baade Mondur mazé óde manúic ókkolore zeddún zulum goijjé, maa boin ókkolore rape goijjé, gura gura fuaindore suri mari mari félai, beggín óde de Bormar hókumote goijjé de. NLD só, NUG só, héndilla military só, tini team mili ene gorí baade, foroborti Mog só fúañti mili ene gorí baade, Arkanottú asté asté zeto military nelai diyé na, ehón Mog bagiye kobza goijjé, ehón Mog bagiye ki gorédde añáráre, óde genocide gorédde. Ítarar bodola de ítara gorédde, ítarar bodola de ítara ki gorédde? Añára genocide gorédde, tóile añárattú genocide duwa. Ek lombor mazé Bormar government e goijjé añára genocide, dui lombor mazé óilde Arkanor bútore zin Mog ókkol asé, ar baáror decóttu Mog ókkol loi zene Mog terrorist e añára ki goijjé, genocide goijjé. Te hétolla hoóidde morodor báiyain, añáráre dui tin zagattú genocide gorí baade NUG hoódde íbaye aijjó foijjonto Rohingyare kehór ekkán bála hotá hoiyé de nái, sob somoi Rohingyar ze bodnam asé, iín be gorédde, Rohingyare ekdin ekkán hotá hoilé ítara NUG partyr torfóttu zibá Duwa Laic asé, íte hoiyé de, furafuri Bormar mazé modot goríbar fúañti fúañti Rohingya hoódde ítarare modot gorón sa, en hoiyé ekdin ekkán hotá hoilé de. Yar age, mane ki 3 macor mazé hotá nan hoilé, deri ór, aijja tokriban 10-15 dinor hotá nan hoilé. Edún hotár bútore zedún hotá hoó, beggún Rohingyar nefrot hotá, Rohingyar mane ki, dhoila bodhoila háte de ze party inor hotá, mane ki zibá PDF asé, tar baade Mahmud Appu hoó, AA hoó, beggún ítara team ókkol bani baade last or mazé zibá NUG hoó ítara ki gorédde, follow gorédde. Last or mazé Rohingya ókkol ze háte de zedún beggún tarar muntu ki terrorist. Rohingya ze háte de zin, ARSA, RSO, yare Islami Masin, beggún ki ói giyói, terrorist, government or muhalek. Kintu AA hoódde iín honó government no, NUG hoódde íba to e decor government. Zibá PDF bóli iín honó government no, LLD asé iín honó, TL asé de iín honó government no, zibá Mahmud Appu asé iín honó government no. Kintu tará yó de añárar nam gorí añárar hátiyar dóijje de, zibá uggwá añárar hátiyar dóijje de héndilla Rohingya koumore genocide goitte, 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 obadda cóhid héndilla gorí genocide zetómma goijjé, añárar Rohingyattú zetómma asé, mazé uggwá debal boniye na, uggwá táibolla bóli uggwá party uiththé, ibáre tará ki dake, terrorist dake, fura duniyar bisar óilde, hondilla hoilé, zodi Yuhudi ókkole zodi hátiyar dóri no, zodi koumore zulum gore, public ore zulum gore, zodi hoódde óile, hókolla tíyaye, ar zodi héndilla Musolmane zodi hátiyar dóri zodi hoódde óile, atankwadi de terrorist. Yuhudi ókkolottún. Te hétolla hoóidde, añára ze Rohingyar dhaidhor ókkol asé, zedún mane ki buzona manúic ókkol asé, beggúne sob somoi añára NUG, NUG, NUG hoiyé mori zaigói, buijjó né? Kessú hoóde, hona hoóde NLD, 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 ar kessú hoóde military, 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 ar kessú hoóde AA, AA, bana inor mazé añára Yuhudire follow gorar mazé, añára Rohingya ze dhaidhor ókkol asé, beggúnottú fúrai zargói. Morodor báiyain, aijjó foijjonto NUG hoiyé na tuáñra mori zargói de, NUG ekkán Rohingyalla bóli hoiyé na ekkán bála ham goijjé de nái, bála ekkán maitté de nái, sob somoi Rohingyare bodnam, Rohingyare maribálla, dóribálla sob somoi taráttu fikir. Te hétolla hoóidde morodor báiyain, NUG hoódde híbaye aijjó foijjonto Rohingyare ki gorat asé, nefrot gorat asé. Te hétolla hoóidde morodor báiyain, hás gorí Arkanor bútore zedún maa boin ókkol asé, Mondur utore, Mog bagittún ehón target óiye de Mondur utore zaga ennan beci target tarattún. Toi Mondur utore maa boin asé, inore zalafura beci goriba, morodor báiyain, taralla beci beci dua goriba. Ar hás gorí na añára ze freedom fighter hátiyar dóijje de, taralla beci beci dua goriba. Aca gorí morodor báiyain hóbor óile eddur faredde video beci beci share goriba, taki fottek báiyor hásté zindilla gorí anar. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.